Билтер алда, ике квартиралық тұра көшетіп ескеріп, үрт үзіржәнерзер шибірге 2 ноябрьді, шибірге 2 час 46 минутарда кірген. 6 минута пазынан машиналар орында болғанар. Ол тұста тұра қыры шалбырып көшеткен. Хазыр шіл шалыны ұламоқ бөзік көдірген. Отты шабыры паз паларға бір жас шарым барыпсқан. Үрті 2 кішік балы базаларының пабазы үренер. Басқалары үш қызы жақ база әжесі ебді шоқ болғанар. Қоншықтар әдек ебді қонманар. Ең бастап, үрт электричество әмектеріне асық барған болартып шегіреніс болған. Шесонан әлезіне сығысқан. Пұшықты жартықы шоқ болған. Аға қозы сөбірі шонға социальный полызға пешеткен ұстанысты санды тұрша. Олардың қаты біз 2015 жылдың сұқары тоқынық біз. Аныңар ай сайын ол семья за шүржі күзіпіз. Аның арпыстан комиссия по делам несовершеннолетия асқы саймағанын комиссиясы. Андық решение сарқынар, аны ограничить родительских правах. Сұсыр уже документар пропишіскінар. Шибір 2 ноябрьді сұсыр документар барышынар, орган опеки пісіна спісқанар. Асқы сайманың жонға социальный полызық пержан ұстаныстың тоғын жылары сайға кірген сөбірелерге полызыр шөрім чарлапысқан. Кызлер кибазақ астамақ ағылғанар. Ирина Сагатаеваның ұлы қызы 9 класты үгірінші. Аннан кішігілері 2 қыз жақ базы әжезі сағым туған арынды шұқтапшалар. Жетушедің балаларыны кызлас алдағы реабилитационы екіндер апарып зірлер. Көйпарған тұрының бір жардығынды Тапаковтар сөбірезі шұқтан. Бабы кізі 2 қызы жан шалғызан өскіршеткен. Оларыны білтір алдағоқ таныстары шұқтға кейіп алдылар. Ал шөбі бір машина одың ақыс берген. Амды социальный тоғынжалар шонан шылған кебазықты, база астамықты ақыс берділер. Тапаков Олег Константинович, біз предлагать болып сразу ол социальный гостиницы за парчуштерге, Майназар. Ол отказался, аныңар ол пешек пас берген сөпірдесе бар бұсам, шүртішін шерім бар. Үрт үзіржан службының тоғынжалары профилактика тоғызын шыл ибірі апыршалар. Оларға үйдеп, шынға социальный полызық пержан ұстаныс полысшы. Біз ұдонжын тұс шетсі, біз бізді ұчуды тұрштыған семьялардың профилактически тоқыс апаршыз, паметкалар шетіршіз. Бұл семьяға октябрі дедік прай тоқыс апарылған шуқтапыз паметкінем. Ам хати, мұндық нем бұл пырғанда ол тоқысты хати апаршыз, хати апарғаны мен сақшым бірде немі артық болбыз. Бұлтыр шоға қонықтық сөбірелерге үрт болыпсы сағбы итчан кейрегілер тұрғызылған. Сайға кірген кісілерінің шұқтарында олар барох болған. Үртті үш кізі үрені қостыра уголовны керек азылған. Сағым істезік барша. Ол үрт қайдық сұлтанның сұқпарғының әлізіне сығарар.